Sorcas a chonig mé. Is maiths cuinnam an chéad lá riamh a chuaigh mé go dtí an sorcas. 7 mbliana d'aoise bhí mé san am. Sorcas mór a bhí am. Cheap mé gur a bheith an sorcas ba bhó agus ba chaláinte ar domhan é. Nuair a shiúil mé isteach sa phobal, nuair a déich mé hartar, nuair a chonig mé a airsinne a bhí sé, tháinig scá orm. Ach, nuair a hí mé síos i measc scata de gharsúint gléitneacha, níor a bhfad gur imigh an scádaíonn, agus thóg mé gár chomh mala duine nuair a tháinig máiste an Turcais amach, á ógart go rabhthas le tosúil. Bhí cluiche chomh ar an máiste, cóta rubalach agus bheist bháin. Bróg a arda agus fuit mhór ina láimhige. Bhí grúig cír chomh agus í slíocha siar thar cheann. Na capúil ba thuaisce a tháinig amach. Capúil bhreacha a baithíocht agus fear a marcíocht ortha. Ceap mise gur chapel Arabacha iad, agus gur fear Arabic na fear. Ní fear láidir am, nach raibh de éadach ach cracin beigh alta. Thóg sé meach an mór den talamh, agus dardig sé os cionn a chian é. Chríam a bhéile ling de chalín an chianóir, bheith siúil ar an téad, a bhí chomh sin os cionn. Agus na gáirí a rinne mar féin fear gríl, gach éon uair a bunacht barthaíste as. An cuma a bhí É chomh bán san aig leis an mhuileoir ag an grosire, a chuáin an taiste dearg go bhí ar a chrón. An hata beorach a bhí agus an bríste mór bán agus taistí dearga Is iomaí sin Sorcas tá feice a gom ó shin, ach is glunne im chuoine, únta sí an lééis sin, ná bhaca mé riamh ó shin.